Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Шәара шәахәаԥшуеит аспорт жәабжьқәа шәзырдыруа адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы ҳарзааҭгылоит иаҳхысуа амчыбжь азы еиҳа иалкааз аспорт жәабжьқәа. Ҳалагап нас. Аҟәа ихыркәшахеит амҵәышәымпыл асразы ахацәа рыбжьара Аԥсны ачемпионат. Иааидкыланы ачемпионат мҩаԥысуан ҩымз ирылагӡаны. Афинал аҿы еиԥылаз акомандақәа рлыҵшәақәа ртәы Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Амҵәышәымпыл азы ахацәа рыбжьара Аԥсны ачемпионат афиналтә хәмарра мҩаԥысит ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҟны. Зегь зыӡбоз аиԥылараҟны еиқәшәеит Аҟәатәи «Спартак» Сан Маркои Драндатәи акомандеи рыхәмарҩцәа. Аицлабра алагамҭа инаркны аинтерес ду аҵан. Уи арҵабыргуеит еиндаҭлоз акомандақәа рыхәмарра. Ачемпионат аӡбаҩ хадас даман Константин Мазов. Иара амҵәышәымпыл азы Аԥснытәи еизго ахацәа ркоманда азыҟаиҵоит. Команда-победитель, конечно, команда «Сухум Сан-Марко», это игроки, представители сборной Абхазии, там большинство игроков, поэтому они на голову сильнее были. Начало игры, да, было интересно, но пока сил у команды Дранды хватало, они держались, а потом, конечно, опыт игроков команды «Сухум», он проявился, и, соответственно, они одержали победу и стали чемпионами Абхазии в этом году. Ачемпионат аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳахәаԥшуазар, ахәмаррақәа мҩаԥысуан мызкы инеиҳаны, аикәшаратә система ахархәарала. Зынӡа ачемпионат рҽаладырхәит быжь командак. Аҟәатәи акомандақәа ҩба: Гәдоуҭа, Гагра, Очамчыра, Тҟәарчал, Дранда. Нужны тренера командам. То есть ребята есть, и команды есть, но нужны тренера, которые бы возглавляли эти команды, чтобы вот так выставлять на игры. Должен быть старший руководитель, который будет управлять как игрой команды, игроками, ну и вообще всем процессом. И пусть возглавляют команды, выставляют, и мы будем рады видеть на чемпионате ещё большее количество команд, и то есть это приятно наблюдать. Аицлабра афиналтә еиԥылара аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит акоманда «Спартак» Сан Марко, аҩбатәи аҭыԥ Драндатәи амҵәышәымпыласыҩцәа, ахԥатәи Очамчыратәи акоманда. Ачемпионат иалахәыз зегьы дрыдныҳәалеит Аԥсны амҵәышәымпыл азы афедерациа ахада Ераст Агәмаа. Рад вас приветствовать от лица Федерации баскетбола Абхазии. Эти игры были действительно достойными, особенно вот полуфинал был очень хороший, и финал был хороший. Ребята, команда Дранды показала достойную, хорошую игру. Хочу от лица Федерации поздравить, конечно же, наших победителей, сухумскую команду «Сан-Марко». Поздравляю вас, ребята. Надеюсь, что следующий турнир будет ещё ярче, ещё лучше. Афиналтә хәмарра иалахәыз акомандақәа рыхәмарҩцәа зегьы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи. Ачемпионат аҟны иалкаан иреиӷьу ахәмарҩцәа «Спартак» Сан Марко аҟынтә Асҭамыр Асланӡиа, Драндатәи акоманда ахәмарҩы Денис Сангәлиа. Ну, сейчас у нас будет, конечно, подготовка к Кубок Багапша, в июле же у нас стартует. Так что сейчас сборная команда опять будет собираться, продолжатся тренировки, и уже готовимся к Кубку Багапша, который тоже пройдёт, я думаю, на высоком уровне. Там восемь команд ожидается, приезжих семь команд плюс наша одна. То есть будет чемпионат, поэтому болельщики все, я думаю, должны приходить, поддерживать и смотреть хороший баскетбол. Аиҿкааҩцәеи азыҟаҵаҩцәеи изларҳәо ала, амҵәышәымпыл азы анаҩстәи ачемпионат акырӡа амҽхак ҭбаахоит. Ачемпионат еиҿкаан Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки амҵәышәымпыл азы афедерациеи рыбзоурала. Адица Саӷариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, «Аспорт адунеи». Рашәарамза 16 инаркны 19-нӡа Краснодар имҩаԥысит аҭаитәи абокс азы Динской араион ахраҿа агаразы аицлабра. Араҟа Аԥсны аҭаитәи абокс азы еизго акоманда иаланы иқәгылеит Аҟәа, Гәдоуҭа, Гал рраионқәа рҟынтә 16-ҩык аспортсменцәа. Атурнир ҳазеиԥш еихшьаалақәа рыла ҳҭаи боксиорцәа хҩык актәи аҭыԥқәа ааныркылеит, аҩбатәи аҭыԥқәа ԥшьба ргеит, ахәбатәи аҭыԥқәа хԥа. 12-13 шықәса зхыҵуа аҭаи боксиорцәа рыбжьара иреиӷьыз аспортсмен ҳәа далкаан Викториа Берзениаԥҳа. Рашәарамза 23 инаркны 27-нӡа Тыва Республика Кызыл ақалақь аҟны имҩаԥыслоит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла ачемпионат. Уи иалахәуп Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә 300-ҩык иреиӷьу аспортсменцәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп хҩык аԥсуа қәԥаҩцәагьы. Инар Киҭиа Москва акоманда ахьӡала дықәгылоит, Марат Кәакәасқьыр Москватәи аобласт. Калининград акомандазы деиндаҭлоит Данил Харчлаа. Рашәарамза 24 рзы Аҟәатәи астадион «Динамо» аҟны имҩаԥысит ашьапылампыл азы Донецки Аԥсни ркомандақәа злахәыз аиҩызаратә еиԥылара. Иазгәаҭатәуп амчыбжь иалагӡаны Донецктәи акоманда аспортсменцәа Аԥсны егьырҭ араионқәа рҟны аиҩызаратә еиԥыларақәа шымҩаԥырго. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аԥсныҟа иааны иҟоуп Донецктәи Жәлар Республика ашьапылампылтә команда «Шахтиор» ахәмарыҩцәа, рхыԥхьаӡара 24-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Дара ирыцуп рҭаацәагьы, иааидкылан зегьы 50-ҩык ыҟоуп. Иааз асасцәа Афон Ҿыцтәи асасааирҭа «Леон» аҟны иаанҿасит. Мы стараемся, чем можем, как можем, поддержать детей, поддержать спортсменов, и чем можем всегда быть с ними рядом, потому что дети, вы знаете, что это наше будущее, настоящее, а мы должны вместе дружить, общаться. Актәи ахәмарра мҩаԥысит Аҟәатәи ашьапылампылтә дәы «Динамо» аҟны. Аиԥылара аадыртит Аԥсны иҟоу Санкт-Петербургтәи афилиал Академиа «Зенит» ахәмарыҩцәеи Донецктәи Жәлар Республика акоманда «Шахтиор» ахәмарыҩцәеи реиԥылара ала. Аицлабра иалахәу қәрала 2011-тәи 2012-тәи ашықәсқәа ирыҵаркуа ашьапылампыл асыҩцәа роуп. Ари ахәмарра аиҩызаратә еиԥылара аҳасабалоуп ишымҩаԥысуа, избан акәзар, Донецктәи Жәлар Республикаҿы иуадаҩу аполитикатә ҭагылазаашьа иахҟьаны, хәыҷи дуи зегьы аблокада иҭакуп ҳәа азгәеиҭеит ашьапылампылтә команда «Шахтиор» азыҟаҵаҩ хада Артиом Иванов. У нас сейчас тяжёлое время идёт в нашей республике в связи с теми действиями, я думаю, которые все знают, уже сами это проходили, поэтому решили максимально вывести детей, у кого получится, родители поспособствовали. И приехали сюда, слава богу, что у нас есть тут знакомые в Новом Афоне. И нас приняли на 10 дней. Ну, в Абхазии у них с утра до вечера хорошее настроение, море, солнце, куча позитива, красивая природа и очень гостеприимные люди. Я сюда приезжал сам, как футболист, как капитан сборной, поднимал здесь флаг. Поэтому о гостеприимстве абхазском не только понаслышке знаю хорошо. Спасибо вам. Аицыхәмарра аинтерес ду аҵан имҩаԥысит. Ашьапылампыл асыҩцәа ракәзар, рхамеигӡарада зегь рылшарақәа аадырԥшит, уи иарҵабыргуан рыхәмарра. Сыграть игры, на турнир приехал, чтобы насладиться, ну, той атмосферой в Абхазии. Понравилось гостеприимство, море, конечно же. Ещё хочу приехать сюда поотдыхать. У детей отличное настроение. У родителей волнительно, конечно, переживаем. Хотим, конечно, победы. Но самое главное, что игра. Пусть мальчишки развиваются. Так, дети, конечно, рады и счастливы. Афон Ҿыц ақалақь аҟны еиҿкаау Санкт-Петербургтәи академиа афилиал «Зенит» азыҟаҵаҩ хада Армен Капикиан иажәақәа рыла, ас еиԥш аиԥыларақәа реиҿкаара хымԥадатәиуп ҳшьапылампыл асыҩцәа рзы ҳәа азгәеиҭеит иара. В июле месяце приедет Ровеньки, ещё приедут с Луганской Народной Республики. Проводятся игры детские. Также мы посещали Донецкую Народную Республику. С 2011 годом ездили на турнир в честь первого главы Донецкой Народной Республики Пушилина. Участвовали в турнире, ездили в Ровеньки на турнир «Молодая гвардия». Это взрослая команда ФК «Афон». У нас очень дружеские отношения. Мы поддерживаем и понимаем, как тяжело в данный момент в ДНР и в ЛНР. Конечно же, больно и на сердце, и на душе, что там творится. Видим детей, как-то отвлеклись от той ситуации, которая там находится, здесь принимаем тепло. Вчера были экскурсии по Новому Афону. Анаҩстәи ахәмаррақәа мҩаԥгахоит Афон Ҿыц ақалақь аҟны. Араҟа еиуеиԥшым акомандақәа еицлабуеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Донецктәи Жәлар Республика ашьапылампылтә команда «Шахтиор» ахәмарыҩцәагьы. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Тхэквондо азы Аԥсны еизго акоманда актәи аҭыԥ ааннакылеит Курганинск имҩаԥысыз атурнир аҟны. Уи рҽаладырхәит Краснодар, Адыгатәыла, Аԥсны рҟынтә 300-ҩык аспортсменцәа. Аԥсны ахьӡала иқәгылеит 30-ҩык атхэквондистцәа. Урҭ рахьтә 28-ҩык ҳаспортсменцәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Актәи аҭыԥқәа ргеит Даниел Барцыц, Елина Калимџьан, Арсен Чиликиан, Вероника Чакриан. Ааигәа Афон Ҿыц ақалақь аҟны абокс азы афедерациа анапхгаҩыс дарҭеит Саид Смыр. Уи адагьы Саид Аҟәа абокс азы азыҟаҵаҩыс аус иуеит. Афедерациа ахада ҳаиҿцәажәараҿы иҳәеит, иарбан усурақәа имҩаԥигараны иҟоу араҟа. Шәахәаԥш Саид Смыр ҳдырраҭара иаиҭаз аиҿцәажәара. Саид, уара ааигәа Афон Ҿыц ақалақь аҟны абокс афедерациа напхгаҩыс уарҭеит, иудаҳныҳәалоит, иузеиӷьаҳшьоит аманшәалара, имариам уус аҿы. Иахьынӡаздыруа, уаргьы абокс унапы алакуп. Афедерациа напхгаҩыс уанарҭа ашьҭахь, иарбан усу зегь раԥхьаӡа иргылан нап здукылаз? Убра Афон нас апроблемақәа ҳамоуп, аспортзал ҳамаӡам, ахәыҷқәа абокс ахь иныҟәаӡом. Убри зегь абыржәы хәыҷы-хәыҷы салагоит аусура аспортзал аганахь, ахәыҷқәа абокс ахь иныҟәаларазы. Насгьы уи зегьы ус мариаӡам, са атренерцәа, аиҳабцәа абыс аус ансарҳәа, са сганахьала исылшо, исылымшо зегь ҟасҵоит. Ари аус аҿы сара схалагьы сзааӡаӡом, ҳазегь ҳаидгыланы ишахәҭоу аус ҳуроуп, нас зегь маншәалахоит. Зегь ҟалоит, аамҭоуп иаҳҭаху. Угәы ишԥаанаго, Афон Ҿыц ақалақь аҟны абокс аганахьала иԥсахтәу, мамзаргьы ҿыц иалагалатәу ҳәа угәаанагарала иарбану? Са иахьатәиала сахьахәаԥшуа, иалагатәуп ахәыҷқәа зегьы еидкыланы иҿыцны ҳалагароуп. Ишԥаҟоу иахьазы ақалақь аҟны аҽазыҟаҵарҭатә залқәа рҭагылазаашьа? Иҟоуп аспортзал, иҟоуп спортзалк, аха нап адкылатәуп, хәыҷык аамҭа аҭахуп, ҩымзума, хымзума. Уи иҳадгыло ауаа ыҟоуп, афедерациоума, или Афон иқәынхо ауаа роума, абыс анраҳа ус исыдгылахьеит, исарҳәахьеит, ҳаудгылоит, ихаҭаху, ишаҭаху ирманшәаланы, ҭаацәароуп, рыхәыҷқәа аспорт иалазар аҭахуп. Абри абокс анаҩсгьы иарбан хырхарҭоу аспорт хкқәа иҵегьы, нас, аҿиара змоу Афон ақалақь? Афон ақалақь уажәы ашахмат иҟоуп, адомино ыҟоуп, афутбол ауп уа еиҳараӡак. Нас изыздыруа, адзиудо аадыртит, дзиудогьы ыҟоуп. Ихадоу проблеманы иқәгылоу, зыӡбара уадаҩны иҟоу усу иарбан иахьазы? Есымша исарҳәоит, иааумыртӡои аспортзал, иҟамлаӡои абокс ҳәа, ирацәаҩны иазҵаауеит, аиашазы, араҟа закәзаргьы аспортзалқәа ҭәуп, Хаблагьы аспортзалқәа ҭәуп, Афонгьы ахәыҷқәа ирҭахуп, нас ари сара сгәы изаанагало, ҩымз-хымзла ҳаспортзал еиқәшәаны инҳау ҳаспортзал ҳарҭәоит. Аҿар абокс радԥхьаларазы иарбан усмҩаԥгатәқәоу раԥхьаӡа иргыланы иҟаҵатәу? Ахәыҷы иҭахшәа-иҭахымшәагьы даныҟалалакгьы, игәарԥхароуп аспорт, абоксума, афутболума, изакәызаалакгьы аидгылара аныҟоу, асоревнование ашҟа ахәыҷы дануго, нас ахәыҷы агәыблыра икуеит, усоуп ишалаго зегьы. Сара иахьынӡаздыруа, абокс абзиабаҩцәа рыбжьара абокс азы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥугоит. Уи нас уажәы Аҟәоуп иахьазыҟоуҵо, уигьы сара сгәы иаанагоит, уажәы Афон Ҿыц ақалақь аҟны азал шәоур, уаагьы аҽазыҟаҵара шымҩаԥугатәу. Иаҳзеиҭаҳәа абратәи шәзыҟаҵарақәа. Аратәи ҳзыҟаҵо ахәыҷқәа даара ирацәоуп сгәы иахәаша. Хҩык-ԥшьҩык атренерцәа группаҿ ҳауп, аиашазы аспортзалқәа ҳазхаӡом. Ҳаспортзал хәыҷык ицәшәоуп, ахәыҷқәа рацәоуп. Уажәы ахәыҷы аспорт ахь даннеилак аҭыԥ ҳамаӡам ҳәа аҩныҟа дузышьҭӡом, уи иашаӡам. Аҟәа аспортзал аҿы исҳәозар, уныҩнал угәы иахәаратәы иҟоуп, абыс ахәыҷқәа ирацәаны аспорт ахь иахьнеиуа. Убыс исҭахуп, арагьы сахьӡоит, уаагьы сахьӡоит, ҳцалоит, ҳаалоит, убысҵәҟьа исҭахуп Афонгьы ҟасҵар. Ну, излазбо ала, ахәыҷқәа ирҭахуп, Афонгьы иқәынхо ауаа имаҷӡам ахәыҷқәа. Аспорт аганахьала са ахәыҷқәа рзы, аҭаацәа рзы исҳәоит, шьоукы аспорт, абокс алаҵара аҭаацәа шәоит. Ашәарагьы аҭахӡам, ари аҷкәын дыҷкәыноуп, ари идыруазароуп, дахьцалакзаалакгьы иеидыруазароуп. Ашәара аҭахӡам. Ахәыҷы аспорт ахь даннеи, сара сзы шьҭа аиааира икит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аҩызцәа ираҳауеит, аамҭа имаӡам адәахьы, анахь-арахь аныҟәара. Аспортзал ахәыҷы дааӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, аҭаацәа зегьы изаҳауа убыс шәасҳәар сҭахуп. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа лазкуп ашьапылампыл асҩы Амина Ԥарлиаԥҳа. Аҭыԥҳа раԥхьаӡа акәны Аҟәатәи Динамо дыхәмаруан. Анаҩс лара леихьӡарақәа гәазҭаз азыҟаҵаҩцәа ааԥхьара лырҭоит Урыстәылаҟа. Иаагозар, адунеи зегьы аҟны аҭыԥҳацәа рыбжьара ари аспорт хкы аҿиара бзиа амоуп, аха ҳтәылаҿы аҭыԥҳацәа шьапылампыл рҽадрыԥхьалаӡом. Иҟам уи аҩыза акоманда. Амина ашьапылампыл ахь лнеира иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Амина Ԥарлиаԥҳа диит Санкт-Петербург, шьҭрала дыԥсуоуп. Дшыхәыҷыз инаркны ашьапылампыл агәыбылра лкит. Уи зыбзоуроу лашьцәа еиҳабацәа роуп. Дара реиԥш ларгьы ари аспорт хкы лхы азԥылшәарц лҭаххеит, лҭаацәагьы мап лцәырымкит. Иазгәаҭатәуп аҭыԥҳа ари аспорт хкы лазыҟаҵараҿы мап шылцәыркуаз азыҟаҵаҩцәа. Избан акәзар, Аԥсны ашьапылампылтә спорт аҟны Амина дзаҵәын. Аха ус шакәызгьы, лара аҽазыҟаҵарақәа бжьалыжьуамызт. Я помню то, что папа, когда мои братья были маленькие, записал их на футбол. И я помню, что я прям вот дико тоже захотела играть, загорелась прям, но тренера меня никто не брал. И один тренер, Киаго Кварацхелия его зовут, помог мне начать с футболом, дал мне старт. Затем я перешла в «Динамо», здесь вообще был другой уровень. Ко мне относились как к любому мальчику в команде. Максим Евгеньевич, мой тренер в «Динамо», помог мне закрепиться в футболе. Евгеньевич дал мне хороший такой прям, ну, физику хорошую дал, технику. Аҭыԥҳа лажәақәа рыла, ашьапылампыл асра дахьалагаз Аҟәатәи аиҵбыратә команда «Динамо» аҟны ауп. Усҟан лара илхыҵуан 13 шықәса. Араҟа азыҟаҵаҩыс длыман Максим Никитски. Иџьоушьаша аҽазыҟаҵарақәа раан аҭыԥҳа алҵшәа бзиақәа раарԥшра далагеит. Амина лҟазара еицгәарҭеит гәыԥҩык азыҟаҵаҩцәа, дара еицҿакынгьы илыҵарҳәеит Урыстәыла агәаҭарақәа дырхысырц. Анаҩс акоманда «Динамо» Дагомыс ақалақь имҩаԥысуаз атурнир рҽаладырхәит. Араҟа Амина арԥарцәа ркоманда даланы дыхәмаруан. Атурнир анхыркәшаха ашьҭахьоуп аӡбаҩцәа ианеилыркаа. Ахәмаррақәа рнаҩс Амина Краснодар ақалақь аҭыԥҳацәа ркомандахь ааԥхьара лырҭеит. Уаҟа лара агәаҭарақәа дырхысит. Иҳәатәуп аҭыԥҳа ишлықәҿиаз имариам лус аҟны. Там был селекционер с Краснодара. Они не знали, что я девочка, когда узнали. Они такие говорят, ну, то есть у нас появилась женская команда в Краснодаре, и то есть, ну, приезжайте на просмотр. Я занималась, ну, три тренировки в день у меня было, чтобы попасть туда. Я приехала туда на просмотр, на меня посмотрели 3 дня, сказали то, что по возрасту годишься уже в молодежку. Я была в юниорскую команду на просмотр. Они говорят: «Приезжай зимой». Я стала еще больше работать и приехала зимой на просмотр уже. То есть эти дополнительные тренировки здесь, в Абхазии, проходят? Да, да, да. Приехала зимой на просмотр, меня смотрели неделю, обычно смотрят неделю. Потом сказали то, что давайте посмотрим еще неделю. Оставили еще на неделю. И вот спустя 2 недели взяли. Иҳәатәуп аҭыԥҳа ишлықәҿиаз имариам лус аҟны. Уажәазы Амина Краснодартәи аҭыԥҳацәа ркоманда даланы дыхәмаруеит. Ну, я играю сейчас в молодежке, ну, краснодарская молодежка, ЖФК-М, да. Ну, я в составе не играю, я пока по уровню не подхожу в состав, но я для этого работаю, стараюсь. В будущем буду. Когда меня взяли, у нас прошли учебно-тренировочные сборы в Турции. Они были 1,5 месяца у нас. Там у нас были очень тяжелые тренировки, скажу честно. Но они помогли набрать физику, технику, мышление футбольное получше стало. Ҳаиҿцәажәараҿ лара иазгәалҭеит ашьапылампыл анаҩсгьы лҵара ишацылҵо, иара убасгьы иаҳзеиҭалҳәеит амш иалагӡаны ишымҩаԥысуа лҵареи лҽазыҟаҵарақәеи. Когда вот у нас есть школа, у нас обычно подъем в 7 утра, потом у нас завтрак, потом у нас тренировка. После тренировки мы приходим обратно в коттедж, ну, переодеваемся, идем в школу. Школа у нас начинается в 10:50, заканчивается она у нас к 4. Потом мы снова приходим в коттедж, переодеваемся, идем на вторую вечернюю тренировку. Потом после тренировки у нас ужин и есть немного свободного времени. Ну, там сложнее учеба намного. Здесь я была, можно сказать, почти отличницей. Там, чтобы быть хорошистом, придется постараться. Я стараюсь учиться, поэтому у меня проблем нет. Хоть и не все получается, далеко не все получается, но главное стараться. Амина лажәақәа рыла, лыԥсҭазаара зегьы ашьапылампыл иадҳәалоуп. Ашкол даналгалак ашьҭахь абҩарҵәыратә институт аҭалара гәҭакыс илымоуп. Ихадараны илыԥхьаӡоит лыԥсадгьыл ахь ахынҳәра. С футболом я буду проживать всю свою жизнь, потому что я к этому шла, и, ну, это моя мечта, можно сказать. Так и есть. Скорее всего, я поступлю, наверное, в ИНФИЗ и буду также продолжать футболом. В планах, как я хочу, я бы открыла бы здесь что-нибудь свое, может быть, какую-нибудь свою академию, может, футбольную школу. Я бы, ну, деток тренировала с радостью. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, џьаргьы ииашәымган. Иури Александр-иԥа Устабашиди диит ԥхынҷкәын мза 19 1937 шықәса рзы Гагра ақалақь аҿы. Милаҭла иара дбырзенуп, жәытәнатә аахыс Аԥсны дынхоит. Иара иажәақәа рыла, дышқәыԥшыз инаркны ашьапылампыл ахь агәыбылра имаз иабзоураны, анаҩсгьы иԥсҭазаара зегьы ари аспорт хкы иадиҳәалеит. футбольный стадион там, в Гаграх. Там жили, там у нас дом был. Там я детство всё провёл. Через забор и на стадион выходил. И там я детство всё провёл. И вот там началась моя игра. 1946 шықәса инаркны 1956 шықәсаанӡа Гагратәи абжьаратә школ аҿы аҵара иҵон. Уаҟа иара дрылгеит А-класск. Ашкол ахьӡала даныхәмаруаз ауп ашьапылампыл агәыблра аникызгьы. Ашьапылампыл асҩы қәыԥш дызлаз икомандаҿ зегьы дрылукаартә дыҟан. Усҟантәи аамҭазы Қарҭынтәи аизгарақәа рхысразы Гаграҟа иааз азыҟаҵаҩ дгәеиҭеит Иури Устабашиди. Апрофессионалтә шьапылампыл аҽазыҟаҵаразы Қарҭҟа ааԥхьара ииҭеит. Хара имгакәангьы ашкол дшалгаз еиԥш Қарҭҟа дцоит. Уаҟа ашьапылампылтә команда «Динамо» аҟны аҽазыҟаҵарақәа дрылагоит. Уи ашықәсан дагьҭалоит Қарҭтәи абҩарҵәыратә институт, қәҿиаралагьы иҵара хиркәшоит. Я поступил в институт в Тбилиси, физкультурный институт. Там окончил, учился, там начал учиться и играть. Уже меня подключали под Тбилисское «Динамо». Играл за Тбилисское «Динамо» защитника. Затем был такой тренер у нас. Ну, тренер нет, просто в спорте он занимался. И он пришёл и говорит: «Чего ты будешь играть за Тбилиси, мол, давай в Сухуми приезжай, играй. Это родина наша». Вот приехал, в Сухуми приехал, стал играть за Сухумское «Динамо». Только тогда Сухумское «Динамо», вот только начиналась она. И Юрий Грамматикопуло был тренером. В основном Грамматикопуло работал, Георгий Савич. Вот. И там я играл, пока играть можно было. А потом так и остался в Сухуми. Уже тренером вот Сухумское «Динамо». Игроком тбилисского «Динамо», у него там вот здесь есть где-то сувенирная такая фотография. Он там, вот если ты видишь, хорошее зрение, он там не Устабашиди, а Устабашидзе. Ашкол даналгоз аламҭалаз Иури иан, Евдокиа Михеил-иԥҳа Устабашиди, аҵараусбарҭахь арзаҳал лҩит арра ҳауатә мчқәа рзы иҷыдоу ашкол ахь дрыдыркыларц. Уахь дцаанӡа иара аҭаацәара далалоит, анаҩс иԥшәма ԥҳәыси иареи Қарҭҟа ииасуеит. Уаҟагьы дара аҭыԥҳа дырхылҵуеит. Акраамҭа Устабашиди ашьапылампылтә команда «Динамои» «Локомотиви» рзы дыхәмаруан. Анаҩс ааԥхьара иоуеит Аҟәатәи «Динамо» ахь. Усҟан уи акоманда напхгаҩыс даман Иури Грамматикопуло. Он приехал, тогда Сухумским «Динамо» тренировал, руководил Грамматикопуло Юрий Савич. Вот, играли Баркая, Сичинава, Зухбая, Папаскири, Читанава. И он сколько лет ты там играл? До 30 лет, в общем, он играл в футбол. В Сухумском «Динамо». В Сухумском «Динамо». Ишьапылампылтә кариера анхиркәша ашьҭахь, ашьапылампыл азы ахәыҷқәа ркоманда азыҟаиҵо далагеит. Иара напхгара зиҭоз акомандақәа руак аҟны адунеи аҿы еицырдыруа ашьапылампыл аеҵәахә Витали Дарасалиа дазыҟаиҵон. Это чемпионат Советского Союза среди вот этих коллективов. Вот мы там играли, и все удивились, откуда такая команда приехала. А мы приехали из Сухуми. И играли, жили там, в Киеве. Играли на киевском стадионе, на центральном. Играли там в чемпионате Украины даже мы играли. Қарҭтәи абҩарҵәыратә институт даналга ашьҭахь, 1960 шықәсазы Аԥсны аҵара аминистр аҟны аусуразы ааԥхьара иҭан. Араҟагьы Иури Устабашиди аус иуан 1998 шықәсанӡа. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп ари аамҭазы иара ишеилаигӡоз ҩ-усурак. Уи абҩарҵәыразы асааҭқәа мҩаԥигон 12-тәи 19-тәи абжьаратә школқәа рыҟны. Хара имгакәан Устабашиди ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол напхгаҩыс дарҭоит. Иазгәаҭатәуп усҟантәи аамҭазы араҟа еиуеиԥшым аспорт хкқәа арҿиара шрымаз, аха аспорт хыбра ахаҭа гыламызт. Иури Устабашиди ибзоурала иргылахеит ахыбра ҿыц. Убри аамҭазгьы азыҟаҵаҩыс аус руан Владимир Ҳашба, Александр Седов уҳәа реиԥш иҟаз аԥышәа бзиа змаз азыҟаҵаҩцәа. Потом в 87-м году его перевели сюда директором интерната. И до войны он был директором школы-интерната общеобразовательного. Ну а после войны он свою мечту осуществил. Он сделал в пансионате «Геч», который сейчас, школу футбола. начиная от Очамчири, заканчивая вот Гечрипшем, все дети у него, даже поначалу они ходили в общеобразовательную школу, а тренировались и жили там в интернате. Он до 2003 года был там директором, и хорошо шли у них дела. Ну, а потом вот мамина болезнь, и это всё, его сменили, и с тех пор его спортивная деятельность закончилась. Закончилась. Иури Устабашиди 2003 шықәсазы иԥшәма лгәамбзиара иахҟьаны иусура аанижьуеит, ажәакала, аспорт аанижьуеит. Недавно тоже даже дети приходили, просили: «Дядя Юра, давайте нас опять потренируйте». Но уже дядя Юра не тот. Ему уже 86-й год пошёл. Аҟаза имаҭацәа рыла игәы дууп иахьа. Дара зегьы аспорт рҽазыҟарҵоит. Руаӡәк иахьа Цандрыԥшьтәи ахәыҷтәы команда «Саӡ» зыҟаҵаҩыс дыҟоуп. Егьи имаҭа еиҵбы Санкт-Петербургтәи ашьапылампылтә академиа «Зенит» аилазаара даланы дыхәмаруеит. Внук Иракли попытался тоже дедушкину карьеру продолжить, но он закончил спортивный факультет, у него диплом тренера-преподавателя футбола тоже. Три правнука мальчика и одна правнучка, наконец, девочку мы дождались. Да. Один правнук, вот у него Бадрик тут, он ходит на боевые искусства. А второй правнук у него, ему 9 лет, он живёт в Санкт-Петербурге и тренируется в команде «Зенит». Иури Устабашиди 86 шықәса дырҭагылоуп. Иԥсҭазаара аҟнытә ахҭысқәа зегьыҵәҟьа игәалашәом ихигахьоу зларацәоу ала. Аԥсны ашьапылампыл аҿы аҟаза иааԥсара ахә ашьара уадаҩуп. Адица Саӷариаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, «Аспорт адунеи». Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳдырраҭара хыркәшарахь инеит. Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа ракәын ишәҳардырырц иаҳҭахыз. Абзиараз, иааиуа амчыбжь аҟынӡа.